Baengh orn nyei mienh muoz-doic, aengx duqv buangh loh zorqv yietv daaih zunv mienh muoz-doic ih muonz aqv. Zaang mbungh mbaih. Hnangv mienh zorqv duqv mbungh mbaih daaih yie mbuo zaang. Naaiv gaengh ga'ndauv. Hietv jienv caeng aqv. Zorqv gorngv mv duqv camv laaix muoz-doic mingh zorqv wuov. O, maaih zuqc camv nzengc oc. Gorngv mv camv oc. Ei mbuo zuqc dorh cuotv ga'nyiec nzaaux oc. Nzaaux naaiv. Nzaaux naaiv. Dangh gaax duqv zuqc nor, ninh hnoi mbuo mingh ga'ndauh mv saauv. Duqv zuqc nor mbuo haiz buangv buangv fai daaih gaax liaqc. Zorqv deix fai daaih gaax, gapv naaiv fangx ga'yangh gaax. Buangv gaax. Yie mbuo naaiv nzaaux mbungh mbaih daaih zaang. Nzaaux mbungh mbaih nyei jauv se hnangv naaiv mienh muoz-doic. Naaiv yie mbuo jiex mbuo daaih nzuonx daaih naaic yie mbuo hietv jienv wuov. Hietv jienv ga'naaiv nduqc. Tauv jienv qiex ga'naaiv mbau wuov, tauv qiex mi'aqv. Maiv norm daic. Ganh duqv zinh norm maiv hiuv. Hiuv saauv naaic ganh duqv zinh norm, hnoi mingh zorqv ganh norm mv saauv. Naaiv mbuo zuqc bun ninh. Wuov oix zuqc liev guangc nzengc, mienh muoz-doic, liev guangc nzengc daaih. Haih benx nyanc mv dungx naaiv maaih deix naaiv ninh maaih sai-ziou nyei naaiv. Nzaaux mbungh mbaih. Mv duqv camv oc, naaic duqv zinh nor. Dangh saauv mangc gaax duqv zinh nor, mienh muoz-doic, yie mbuo mv gaengh duqv saauv oc. Dangh nzaaux ziangx saauv mangc gaax. Nzaaux norm ziangx mv zeiz. Nzaaux ziangx saauv duqv zinh nor. Wuov norm maaih camv deix lorqc, duqv ndaamv ga'naaiv. Zien-zien yaac daaih mienh duqv hmz deix nor lorqc, mienh muoz-doic, mv baac janx bun nyei lorqc, mbuo ganh maiv baac zeiz. Mv zuqc meih nzaaux dapv gu'nyuoz caeng fai nzaaux saauv dapv gu'nyuoz. Doqc caeng cuotv daaih liuz. Naaiv gaengh ga'ndauv. Zaang mbungh mbaih. Zaang ziangx daaih nqa'haav nor maah. Doqc cuotv daaih. Bouh wuov, bouh wuov cuotv daaih saauv ga'morqc. Ok, saauv duqv zinh nor saauv yietc doic doic. Mbui deix naaiv. Zaang mbungh mbaih. Gorngv mbuo camv deix lorqc. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hom camv. Duqv 50 norm maiv, mienh muoz-doic, haaix norm mv baac mbuo gorngv maah, mienh muoz-doic ziangx naaiv huonh huonh naaiv. Ndamv jienv mangc gaax. Ok. Yietv domh saeng lorqc, muoz-doic. Duqv zorqv muoz-doic nyanc. Zaang mbungh mbaih. Jorm. Nyungc nor, mbuo mv njiec mbuo mv haih oc, mbuo daaih nyungc ga'naaiv gorngv jienv, duqv zorqv nyei, duqv wuom njiec. Norm, yie naaiv gorngv nyanc faix lorqc, maiv daaih. Guoqv, duqv norm se gorngv, se ga'naaiv oc. Daaih. Lamh jin ninh mingh aqv. Jauv jin jin, kuv nyei. Nyanc haaix cuotv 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 deix gaam nyei, maiv duqv hieh nzauv oc. Kuv nyei. Yietc zungv duqv mbuo naaiv norm mienh muoz-doic. Mbuo maeqv naaiv. Mbuo maeqv daaih jienv naaiv. Maa maeqv daaih, guv dauh naaiv oc. Guv maa. Nyanc luv, muoz-doic maeqv daaih. Naaiv daaih maeqv gaax. Ninh muoz-doic naaiv kuv nyei lorqc. Duqv haic ndau wuov, duqv haic ndau wuov, zorqv mv duqv nyanc hnangv lorqc, muoz-doic deix naaiv zorqv duqv naaiv. Kuv nzengc. Guv jienv daaih suiv mangc gaax, daaih suiv seix seix. Kuv dingc aqv. Yie mbuo nor hietv jienv dorh jiex norm mbuo nyei maaih diev nyanc. Zorqv gau duqv hmz jiex norm hnangv, mienh muoz-doic jatv. Hmz jiex norm mv heuc yie mbuo mbuo. Ok. Kouv nyei hmz jiex norm. Mv baac ninh maaih wuov, guaax haic mv duqv, guaax haic mv duqv wuov. 50 naaiv nyei. Zorqv mbuoqc dapv jienv daaih duqv yiem. Maaih deix gengh hlo haic, mienh muoz-doic. Maiv nzunc mv duqv hlo hnangv, mba'hnoi mba'hnoi deix mangc ga'naaiv. Mba'hnoi naaiv gengh hlo aqv. Gengh, mv zeiz body cam, mv zeiz hnangv naaic hnangv naaiv. Nzengc naaiv mienh muoz-doic. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex mienh muoz-doic. Zaang mbungh mbaih, clip maaih laengz zingh mbuo guangc ziangh mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc siang baengh orn maiv zeiz maiv naaic buangh mbuo diex norm clip.